Shalom. Mejuah-juah man banta kerina jemaat Tuhan. Mari ersikap kita guna ngikuti kebaktianta. Pemena sipuji lebe Tuhan, i bas Kitab Ende-enden nomor 63, ayat 1 ras 2. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktian i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari si reh enda. Momo si lit bas kita, lit sitik kesalahen, kerna si mbabai khotbahta, tertulis i bas momota, Pendeta Julianus Purba, M.Th., seharusna Pendeta Julianus Barus, M.Th. Enda kerna ralat si lit i bas momota, kerna momo si deban enggo mehuli. E maka ipersilaken kami gelah sitonton sada video kerna kerja raninta. Juah-juah man bandu kerina serayan Tuhan, bage pe radu ras perpulungen GBKP Runggun Bandung Barat. I jenda kami moderamen ermeriah ukur megi kam erban kerja rani tanggal 17 Juli 2022 enda. Semangat man bandu panitia si ngaturken kerina pedaginen acara enda. Janah sieteh maka enda bentuk keriahen ukur. Sebab kita mahluk si rukur, si gejap uga Dibata enggo ngkelengi kita. Bage pe paksa genduari, radu ras kita enggo ngidah maka pandemi enggo mulai banci kendaliken i tengah-tengah doni enda. Janah e pe jadi sada tambahen keriahen ukurta tahun enda. La kita bagi tahun-tahun 2 tahun si enggo lewat, si tuhu-tuhu kita ikuasai bage pe ibiari alu rehna pandemi ku tengah-tengah doni enda. E maka bas kesempatan enda, i bas kam ngerayaken kerja rani, kataken bujur man Tuhan, ras mereken si mehulina man baNa, tanda enggo kita ipasu-pasuna arah pulih pencarinta kerina. E bentuk keriahen ukurta man baNa. E bentuk uga kita ngataken bujur man baNa. E maka selamat man bandu, Runggun, bage pe man panitia, kerina serayan ras perpulungen. Sukses, Tuhan Yesus masu-masu. Bujur. Bagenda me tambahen momo man banta, jemaat si ikelengi Tuhan, bengket kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mbabai reh sikapna ras reh teraturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun gelah kegeluhen reh ulina, ras terpuji gelar Dibata. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia, i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Sipuji ka Tuhan, i bas Kitab Ende-enden nomor 63, ayatna si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Adi nuan kam, si suankenndu labo sinuan-sinuan si enggo mbelin, tapi benihna saja nge ngenca, umpamana mpage ntah si debanna. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 68 ayat 1 ras 3. Dahinndu si mbelin, Tuhan, kerajan kami pe. Dan Kam si mada kerajan, la masap lalap pe. Tapi nabati page me gelah ersuli turah pe, e mate ka benih me, bage pe kami kerina me, i mate pe la turah page nge. I Kam bagi benih ka pe kuburen dungna kin, lang kegeluhen lalap nge, tajemku me pagi. Min suruh aku japa pe, beritaken kegeluhen e, la ise pe ngakuken me, itek deatan me kepe, i kami pe beritaken bana e. Perpulungen banci kundul. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen, siogeken kari alu responsoria. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta, e me gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina guna kiniulin kegeluhenta, dingen terpuji me gelar Dibatanta. Enda me sada rencanana si mbelin, mena itepana kerina si nasa. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, o Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena atena. Bujur Tuhan, terpujilah Kam, meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena atena. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Siendeken Kitab Ende-enden nomor 306 ayat 1 ras 3. Kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Erlauna meciho, mahan muas jadi mburo. Haleluya, haleluya. Api gurlah teralang, sekelewet jadi terang, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Seh kita gundari guna ngakuken dosanta, pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda, ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken kinilatunggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta, ngaku kami Tuhan, igejap kami, langa kami tutus makeken kepentaren si berekenNdu. Subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami. Langa ngasup kami makeken waktu alu mehuli, langa kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen langa kami pentar makeken ulih pencarin kami. Bengket kita ku bas paksa tenang. Guna tole ngejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Kitab Ende-enden nomor 211, ayat 1, 2, ras 4. perpulungen, mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosanta nina, "Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau. Janah Kubere kemenangen nepet kam, desken gelumbang si ergalun ku tepi lawit." Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 199 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen banci kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena i bas kebaktin enda, si nimuat i bas 2 Korinti 9 ayat 8 seh 11. Iogeken kami secara tunggal, 2 Korinti 9 ayat 8 seh 11. Dibata ngasup mereken man bandu kasa kai pemerena alu sampur. Alu bage kerina keperlun guna dirindu i bas kai pe icukupi, seh maka sampur pe guna banci kam ndahiken dahin-dahin si mehuli si apai pe. Kerna kalak si bage lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo iambur-amburna pemerena man si musil, kiniulinna e tahan seh rasa lalap." Dibata si nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si niperlukenndu. Ia ka nge si peturah benih e dingen si mereken ulih si erlipat ngganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbahanca kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe. Janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerendu si ialokenna bekas pendahin kami. Seh i jenda pengogenta, ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur ku adepenNdu Tuhan, keleng ateNdu si mbelin enggo banci ialoken kami i bas kegeluhen kami. Terkhusus i bas sada minggu enda, wari-wari si berekenNdu man kami enggo banci ibentasi kami. Tole pe Tuhan, i bas kami enggo banci ndahiken dahin kami, aktivitas kami pribadi lepas pribadi, terpujilah gelarNdu si badia arah pendahin kami. Tole mereken kemalemen ate nandangi kami anak-anakNdu. I bas wari Sabatndu si sendah Tuhan enggo banci kami ipepulungndu i tengah-tengah gerejaNdu si badia enda bage pe anak-anakNdu si i rumah si ngikuti secara live streaming. Endesken kami man baNdu, Bapa. Janah banci pe bas ketedehen atena nembah muji gelarNdu si badia, bage pe ngaloken kataNdu i bas paksa enda. Demi pusuh peraten kami olo KesahNdu si badia, gelah kataNdu ngenca ngasup ibegiken kami, ngasup kami ngertikenca, ngasup kami ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Uga da kami lako naken benih ntahna pe kata Dibata, firman Tuhan, si bakal ibegi kami bas paksa enda. KemahenNdu si dem kekurangen endesken kami man baNdu, Dibata si ngurapi ia. Sasapken salah dosa kami, Bapa. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas paksa enda kata Dibata si seh man banta, enda ibuat i bas Padan si Ndekah, e me Kitab Masmur 104, menaken i bas ayat 10 seh ku bas ayat 23. Janah i jenda siogeken secara responsoria, kami kari ngogeken i bas ayat 10, kam kari ngawani perpulungen ngogekenca i bas ayat 11, seh kari ku bas ayat 23 enda siogeken secara responsoria. Ibenaken kami i bas paksa enda, pujin man si Mada Tinepa, isemburkenNdu sumbul lau i bas baluren-baluren nari, i bas kelang uruk-uruk nari maleren lau anak. Ndeher i bas lau anak e nari ibahan perik-perik asarna. Rende-rende ia i datas dahan-dahan. IpeturahnduDukut dukut-dukut guna rubia-rubia. Kerina erbage sinuan-sinuan man manusia, gelah banci ia nuan-nuan. Batang cemara i Libanon ndatken lau udan si cukup. Kayu cemara e, Kam jine nuanca, o Tuhan. Deleng-deleng si meganjang jadi ingan gagat kambing kerangen. I bas liang-liang batu-batu cebuni me landek. Tupung berngi ibahanndu gelap, maka gawah-gawah kerina rubia-rubia si meliar. Kenca pultak matawari mulih ia, jenari gempang i bas inganna cebuni. Seh i jenda kerna Kata Dibata. Jadi bas paksa enda senina ras turang, erkite-kiteken kami enda denga pertama kal ku Bandung Barat enda, enggo ndai persingeti BPMR kami, pertua diakenta. Ope denga kami erkhotbah, petandaken lebe dirindu nina. E makana sanga petandaken diri e, gelah tandai perpulungen kam buka maskerndu dungna kari perkenalen pakai ka nina. E makana ijinken buka kami gelah idahndu ayo kami enda. Ya. Jadi, ipetandaken kami lebe diri kami man banta kerina, gelar kami Pendeta Julianus Barus, bebere Perangin-angin Limbeng. Jadi, adina Limbeng enda, ia cabang arah Perangin-angin enda. Kami me bebere Perangin-angin Limbeng. Janah Nora i rumah, aku enggo erjabu. Oh, sokna ndai enggo akap kalak enda aku Permata reh ku jenda. Aku enggo erjabu, Nora rumah beru Perangin-angin. Tapi ia iperangin-anginken beru Damanik kalak Simalungun. Simalungun e Seribu Dolok. Ya, adina pernah begindu. Tole pe, adina kami genduari melayani i GBKP Bandung Pusat. Radu nge ras pendetata Sitepu mergana Bandung Barat enda. Ya, radu mutasi kami ku jenda, Pulau Jawa enda. Sebelumna kami ketua klasis Katipa, Kabanjahe Tiga Panah. Keleng ate Dibata mbelin ku tengah-tengah jabu kami. E makana enggo ipemilikenna empat anak. Dandu. Mbelin kal pasu-pasu Dibata raduken temata sendah e. Dem doni enda alu pasu-pasu, jabu kami dem pasu-pasu Dibata. Empat pupus jabu. Empat T. Tefilla, Tehilla, Tesia, Teofan. Arah bahasa Ibrani kerina buat kami gelarna. Telu diberu, sada dilaki. Si nguda e ngenca dilaki. Jadi sintua genduari enda denga masuk SMP i Bandung enda. Seri ras kami, adina anak tengah-tengah jabu empat, telu diberu, sada dilaki, adina aku orang tuana bapana, lima aku sembuyak, sekalak enca aku dilaki. Aku nomor empat. Lima kami sembuyak. Dandu bas keluarga kami Barus mergana enda mesera kal mbuat anak dilaki. Mulai bapa, bulang, enggo lit telu keturunen e idah kami mesera mbuat dilaki. Bage kin jabuta enda Barus enda nina, ntah bage kin Barus enda, ja Barus ndai. Man banta Barus bage ia. E makana genduari kami melayani i Bandung Pusat. Janah man bandu kam kerina jemaat Tuhan, baik si i gereja ras si i rumah, endam kami, ya, penggelaren kami biasa igelari Bapa Ila, sebabna Tefilla sintua, Illa. Tefilla berdoa, Tehilla bersyukur, Tesia itu kemuliaan, Teofan itu Allah, Allah kekuatan. Bage ia. Jadi, kami penggelaren Bapa Ila. Man bandu kam kerina kekelengen kami, soal tutur kam erbahansa man kami sekalak-sekalak. I bas paksa enda, enda perkenalen singkat, i bas paksa enda, e makana ijinken kututup kam enda babahku enda. Oh, bage ka ada turensen gundari sangana ma bage ia. Ya. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas paksa enda seh kita ku bas Minggu Merdang. Raduken jadwal almanak GBKP sendah enda nge aturna kerja rani. Hanya saja i bas paksa enda iberiken soal dahin pelayanan bage pe i bas pelaksanaan kerja rani ku runggun masing-masing. Adina Bandung Pusat, tanggal 28 bulan 8 kari kerja ranina. Jadi kam bas bulan 7 enda ma bage ya. Raduken sada enda genduari seh kita ku bas Minggu Merdang lebe, gelah ula ka kari salah paham gagal paham ka perpulungen e. Sebabna liturgi merdang, kerja rani kap sendah nina kari mau ge ia ya. Enda irokerken, enda irokerken sebabna la kerja rani kita sendah Bandung Barat. Kita seh ku bas Minggu Merdang. Si pemena lebe senina ras turang i bas paksa enda si perlu sieteh soal merdang. Merdang adina i bas kita kalak Karo enda, enda enggo jadi tradisi. Bahkan enggo jadi budaya adina kami gelgel melayani i Tanah Karo, i daerah ntah pe wilayah klasista enda identik dengan dahinna lako ku juma. Merdang. Merdang enda umumna gelgel nuan page. E makana i bas paksa seh warina merdang, i je enggo isikapken kerina soal keperlun. Si pemena lebe i bas merdang identik dengan bekerja, ntah pe masa nuan. Man bandu kam anak-anak kami Permata mungkin bas paksa enda, ntahna mesera denga akapndu ngertiken merdang. Merdang i bas kalak Karo itu adalah masa menanam. Itu masa menanam. Enda me ilakoken gelgel nari seh genduari adina i bas kuta ilakoken denga kerna merdang. Hanya saja lit denga enggo, ya, kebiasaan tradisi merdang enda enggo terkikis. Ope denga sede, si pepayo lebe, raduken i bas Minggu Merdang enda sekaligus merawat lingkungan dan ketahanan pangan. Raduken tema, ya, i bas pencanangen GBKP 2022 enda, kreatif merawat lingkungan. Jadi enda pe merawat lingkungan dan ketahanan pangan ka ada liturgita sendah, e ka genduari kaitenna. Si pepayo lebe i bas ogenta, kai jenda isingetkenna soal merawat lingkungan bage pe i bas Minggu Merdang. 2 Korinti 9 ayat 8, seh ku bas ayat 11 ndai i jenda enggo isingetken, uga ada kerna nampati. Pekerjaan yang dilakukan oleh jemaat Korinti pada saat itu adalah membantu sesama. Itu yang diingatkan Rasul Paulus. Dan ini ternyata memiliki kaitan dengan Minggu Merdang. Engkai? Man bandu kam orang tua kami, apai kam si enggo pernah ngingetsa i kuta denga gelgel adina merdang e, adina lit beberendu, ntah pe anak tengah-tengah jabu mbaru denga ia njabuken bana. I bas ia lako, ya, memenuhi kebutuhen geluhna, minggu enda ndai ketahanan pangan i jenda isingetken. Idahi nge kam kalimbubu selaku mamana, idahi bebere kam kalimbubu, i bas paksa merdang e. I je reh ia ku rumahndu, ku jabundu, mama, mami, i bas paksa enda reh kami ras anakndu ku jabundu enda. Mindo pasu-pasundu, mama, mami, nina, man bandu kam kalimbubu kami. E nuduhkenca ia mindo benih si man erdangenken. E maka adina kalak mbaru erjabu gelgel ia sekali musim banci denga tading i rumah orang tua, atau sekali panen, sekali rani nina kin. Adina page, ya, ras jong, enda per 6 bulan, em hitungenna rata-rata. Kenca erjabu anak e banci denga tading bas rumah orang tua. Ope denga ia rani. E maka selama 6 bulan banci denga tading rumah orang tua, kenca si rani ia harus ia njayo. Bagem ope denga ia merdang ndai dahina kam kalimbubu. Bagem isehken i bas paksa enda 2 Korinti enda soal penampat. Kam kalimbubu jadi penampat man anak berundu, gelahna banci ia mandiri, ketahanan pangan liturgita sendah. Ketahanan pangan beberendu e, anakndu e, kalimbubu, enda banci enggo lit bas ia. Bagendam isingetken soal 2 Korinti. Paulus mengatakan kepada jemaat Korintus supaya mau membantu jemaat Jerusalem seperti yang sudah dia lakukan kepada jemaat Makedonia. Reh kal Rasul Paulus enda ngatakenca nandangi jemaat Korintus gelahna banci min ia nampati perpulungen e. Gelahna banci ia ndatken ketahanan pangan. Genduari rukur bage pe kita brainstorming mulihi genduari. 2,5 tahun yang lewat, uga da kita mempertahankan ketahanan pangan kita sewaktu masa pandemi. E makana lit ka nge erkiteken biarna soal ketahanan pangan ndai, terjadilah penimbunan. Penimbunan pangan. E makana adina si lit paksa si e denga sen ntahna pe gegeh keuangenna, melala tukurna bekalna simpanna rumah, si la cukup, si la lit senna, e labo tertahanna bage pe i bas ia menimbun ka. Em soal ketahanan pangan. Em pengalamenta. Genduari adina ngerana soal i bas penampat, si enggo isehken Dibata ngasup mereken man bandu kasa kai pemerena alu sampur. Em ndai i bas 2 Korintus ndai. Gelahna banci min jemaat e nggejapken si lit i bas ia e pemere Dibata. Gelahna kai banci erburak ukurna, ersuruh ukurna nampati kalak si deban Korinti, nampati jemaat Jerusalem bali ras jemaat Makedonia gelgel isampatina, gelahna Jerusalem e ndatken ketahanan pangan. Bicara la pe ia merdang sebabna paksa si e untuk merdang, masa menanam, dia tidak bisa lakukan karena situasi yang terjadi. Janah i je isingetkenna me man perpulungen Korintus, gejapken si lit i bas kam e pemere Dibata e. Sampati seninandu soal ketahanan pangan. Ayat 11, Dibata erbahansa kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe. Janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerendu si ialokenna bekas pendahin kami. Dibata erbahansa kam bayak i bas kai pe. Sekarang mari kita tanya diri kita masing-masing, apakah kita merasa kita kaya sekarang? Sigejapken nge kita bayak genduari? Apakah berbicara soal kekayaan itu dilihat dari materi atau uang? Begitu juga materi yang ada. Berbicara soal kekayaan, bayak kam i bas kai pe nina i bas 2 Korinti enda ndai. Ketika kita merasakan apa yang ada di dalam diri kita saat ini, itu semua berkat Tuhan dan itu bisa mencukupi kita. Bage makana banci siakap bayak, lang ukuren bayak kai. Orang yang sudah menimbun, ya, atau menabung uangnya, bahkan di luar negeri juga, belum merasa kaya. Belum merasa kaya. Padahal lanai bas Indonesia enda ngenca ia menyimpan senna. Enggo luar negeri. Asetna la Indonesia enda ngenca. Enggo seh ku luar negeri. Tapi erkiteken bage pe ia, lang ngabo gejapna ia bayak. Bahkan senina ras turang, erkiteken si e bas ia, banci ka erbahansa ia meganjang rukur. Erbahansa meganjang rukur. Janah i jenda isingetkenna, ingat, man bandu kam khususna jemaat Bandung Barat. Kerina si lit i bas keme pemere Dibata. Tema perpulungen jabu-jabu telu minggu si lewat, kerina erta ras kinibayaken rehna bas Dibata nari. Allah memberikan kesempatan bagi kita untuk menikmati apa yang ada bagi kita. Tapi bagaimana kita menggunakan yang ada itu dan kita merasakan itu berasal dari Tuhan? Apakah enggo banci mbereken penampat man si deban bali ras ikataken Rasul Paulus man jemaat Korintus? Sampati perpulungen e. Bagem ia. Ketahanan pangan berdasarkan liturgi kita saat ini. Ketahanan pangan jemaat Bandung Barat berbeda-beda. Mungkin genduari bicara lit pe ntah kai, pandemi enda lah labo totota. Deba jemaat e 3 tahun pe pandemi langa tergejap bas ia. Sebabna ketahanan panganna memang tahan bage ia. Deba jemaat e lit ka nge, la palah lebe 2 tahun, 2 wari saja pe bage, lanai tahan ketahanan panganna. Lit ka bage jadi. Enggo adina bage i bas kam nina, apakah Anda melihat itu, Anda diam? Sinik saja kam. La megergo takalndu. Apakah Anda tidak merasakan apa yang dia rasakan? Enda me ikatakenna i bas ayat 11, Dibata nge erbahansa kam bayak i bas kai pe. Man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i bas Bandung Barat enda, gejapkenlah si lit i bas keme, pemere Dibata kerina. E makana ola kal kam kikirsa. Ya. Dahndu lit ka nge enda, kikir nari kal ia. Bahkan dahndu guna mpedar dahin-dahin pelayanan gereja enda pe, lit ka nge dahndu metahat kal. Adi nanen bas ia, i ja pa pe lit asetna ya, coba. La pagi si babah ndai kerina. Adina arah kuta kami, ula kutandu ningku, kari merawa ka kam, arah kutaku me bage. Ula sombongsa nina. Ula sombongsa ya nina. Adina pernah ingetndu lagu Karo, ai tahun 80-an lah. Ya, lagu 80-an. Ula sombongsa. Ula sombongsa agi, ula sombongsa, adina kita kuta-kuta nari nina. Me lit nge asalta, me lit nge kutata enda. Ula sombongsa ya enggo kam Bandung enda ya. Inget kita marenda kuta-kuta nari. Aku pe kuta-kuta nari bage ia. Memang genduari Bandung enda aku. Tapi ula sombongsa. Ya. Ketika Anda merasakan itu, ketika Anda memiliki kesombongan hati, ingat, Allah tidak akan diam karena itu. Orang yang meninggikan hati, Allah akan merendahkan dia. Orang yang merendahkan hati, Allah akan meninggikan dia. Me bage nina. Segundari, mari sirefleksiken. Mungkin ada contoh-contoh yang ada sekeliling kita. Bagaimana dia dulu dengan kesuksesannya, dengan kesombongannya, tapi sekarang apa yang terjadi? Banci siidah. Tapi jangan menghakimi. Jangan menunjuk orang. Tunjuk diri sendiri. Jadi enda me ikataken soal merdang enda pe soal ketahanan pangan. Ya, ndai reh nde anak berundu ndahi kam, mama, mami. Gelahna berekenndu benih si man suanenna, si man erdangenna. Berarti kam e nampati anak berundu ndai e. E makana rani pagi anak berundu ndai. Ingetna kam, enda bas mami, mama ndai kap marenda, mama tengah kap marenda merekensa benihna e nina. Rani ia dahina kam mama tengah ku rumahndu. Mama tengah, mami tengah, enda kapken benih si berekenndu marenda, mama tengah. Enggo lit hasilna, bujur kal mama tengah. E makana reh kam ras mami ku rumah, nina. Reh mama ndai ras mami ndai ku rumah, enggo tasakken beberena ndai manuk ntahna pe tasak telu. Ras getahina bage, ser-ser banna. Dahndu sehat kal kam mami tengah, adina bage ban beberendu e. Madina nggit kam nampati ndai. Kam pe ingetna nge, kita enda nggeluh bas doni. Bage ia. Jadi genduari i bas paksa enda, soal ketahanan pangan, Paulus sudah mengingatkan jemaat Korintus. Bagem kita genduari, ingetken man banta. Beda-beda gundari penghasilenta, beda-beda ketahanan panganta. Tapi ingat, ketika nanti kita melakukan persembahan kepada Tuhan, apa yang kita berikan terbaik sama Dia? Adina kin kari kam erbahan kerja rani tanggal 17 e, uga da nge, ula pe seri, gegehta beda nande bapangku. La seri gegehta. Ya, la seri pendapatenta. Aku pernah ka nge kusingetken, ai Natal marenda. Ya, ai kami la ngo denga jenda, Natal. Paksa Natal reh me nina bas sektor e. Sekalenda siban me adangenta i bas Natal sektorta enda. Per jabu 200.000, nina. Per jabu 200.000, siban adangen Natalta, nina. Kepeken i bas 200.000 ndai lit kepeken jemaat ndai. Ula palah soal dua wari reh pandemi e ningen, 2 tahun ningen kami, dua wari pe enggo sedak akapna ningen kami. Bagem pala-palaina nehken adangenna ndai. Tapi lit i babona e, ya, ada 200, kena 200 nca tehna bage ia. Malah beda pendapatenta. Langkum kataken panitia, ai genduari kitalah. Asa bancina asa min. Genduari sigejapken man banta nina. Enggo, bage nina panitia ndai lanai ergejap pe. Lanai ergejap. Deba enggo gejap-gejapen bage ia. Jadi enda perenungen man banta senina ras turang. I bas paksa enda. Genduari bengket kita ku bas ogenta ndai i bas Masmur 104. Soal pujin man Dibata si meganjangna. Masmur 104 enda, pemasmur ngejapken uga da keleng ate Dibata, pasu-pasu Dibata si mbelin man bana. Em temata sendah doni enda dem alu pasu-pasu Dibata. Pemasmur ngejapken uga da belinna pemasu-masu Dibata nandangi ia, enda me pujinna. Isemburkenndu sumbul lau i bas baluren-baluren nari. I bas kelang uruk-uruk nari maleren lau anak. Lako mere minem kerina rubia-rubia i mbalmbal gelah olanai muas keldai-keldai kerangen. Keldai-keldai kerangen berarti ada hewan binatang-binatang liar di hutan. Tapi liar pun binatang-binatang itu ternyata Tuhan merawat mereka. Tuhan memenuhi kebutuhan mereka. Tuhan memberikan ketahanan pangan kepada mereka. Liar. Enda la liar kita. Jemaat Tuhan tidak liar. Tapi mengapa seolah-olah, tanda kutip, seolah-olah tidak ada kenyamanan di sana? Yang liar saja merasa nyaman, tenang, dipenuhi kebutuhannya oleh Tuhan. Mengapa yang tidak liar, yang tertata ini, yang memiliki aturan ini, seolah-olah merasa tidak nyaman? Mon-mon lanai kak nyaman siakap. Ya, lanai nyaman siakap. Ndai baluren-baluren lau ndai muncul turah ibahan Dibata yang memberikan kesejukan, kenyamanan. Jika haus, dia bisa minum di sana. Tapi sekarang bisa jadi di dalam persekutuan kita baluren-baluren air, Sungai Anak tadi seolah-olah itu ditutup, yang membuat yang di bawahnya itu tidak bisa lagi minum dan merasa kehausan. Adina bage senina ras turang, isingetken bas paksa enda, labo lit nari kari kedamen e ntah nape pasu-pasu Dibata e adina bage ia. Sektorta masing-masing. Berikanlah kesejukan, berikanlah kenyamanan, kedamen bas. Ola kari jemaat i bas sektor e, lanai kak na nyaman, aku pindah sektor ya nina. Yang di dalam mau keluar, aturannya yang luar mau ke dalam. Enda yang dalam mau keluar. Aku pindah saja nina. Uga da BPMR, la banci aku pindah nina KJ. Bandung Barat enda lo lit bage. Lang. Ngidah perdempaken ndoi pe kerina enggo aku tek bage ia. La lit si bage. Nyaman bage ia. Tapi ini diingatkan kembali kepada kita, jangan sampai itu terjadi. Kalau ada bagaimana? Kita perbaiki. Kita perbaiki. Tuhan mengajarkan kita ketika ada yang tidak baik di sana, jangan lari, tapi ingatkan. Ketika engkau mengingatkan dia, dia tidak mendengar dan melakukan, itu nanti Tuhan yang akan mengingatkan. Makana bas kita kalak Karo nina, kata e pesehlah. Begiken ras la begikenna ia nge pagi. Tapi enggo peseh kata e. Man banta Bandung Barat enda enggo peseh Dibata kata e man banta. Jadi enggo seh bas pinggelta enda, bas hatita. Silahkan, kita mau melakukan atau tidak, itu sudah terserah kita. Tapi ingat, di balik itu semua, Tuhan melihat kita dan apa yang kita lakukan. Deher i bas lau anak e nari ibahan perik-perik asarna, ena coba. Makana doni enda dem alu pasu-pasu Dibata nde temata sendah pas. Perik-perik erbahan asarna i tepi lau. Artinya apa? Perbandingenna man banta genduari. Ate kalak e si nterem nyaman kin ia ras kita. I ja da rumahndu ada gang damai ninta. Daramiken min sitik jaya aku pe merhat kang tading ras kena begah. Sikap kal kuidah nina, sada kel arih kena nina. Je min adina langa kari lit je man tukuren ntah na man cicilen pe rumah e, paling tidak ngontrak min aku, nyaman kal kuakap bas ndeher kena," nina, coba. Enda lang, momo, tamana bas Facebook, mau dijual rumah, harga miring. Engkai makana miring? Mon mau nagengkenna je banci ka pe isi ngiani rumah ndai miring. Harga miring nina. Engkai dia tidak nyaman di sana. Dia mau pindah. Perik-perik erbahan asarna, burung-burung membuat sangkarnya di sana. Dan dia merasa nyaman di sana. Bageilah siban bas runggunta enda. Jemaat Tuhan merasa nyaman berada di sini. Sikap akapna. Enggo gelahna sikap akapna uga ban. Mari kita bersatu. Mari kita bekerja sama. Mari kita saling menghargai. Siapapun kita. Tidak ada tinggi, tidak ada rendah di hadapan Tuhan. Kita ini semua adalah anak-anak Tuhan. Sekarang tergantung kita. Anda pertua diaken emeritus, saya pendeta, yang lain pengurus kategorial PJJ, bage pe jemaat. Itu semua dipersatukan di dalam gereja Tuhan. Bage nge ia, siregan kita jenda. Bage gelahna sikap, gelahna lingkungan pe terjaga. Sebab ndai liturgita pe ras temata kerna merawat lingkungan. Adina la kita ersada enda, adina nen ingan Bandung Barat enda, senina ras turang, adina aku merasa nyaman lingkungenndu jenda, lingkungannya maksudku ya. Adina kami Bandung Pusat, tatap ku jodoh, enggo taundel, tatap ku jah, enggo taundel. Kam tatap ku jah, meratah manehen batang kayu ah. Segar otakta bahanna. Nah, berkaitan dengan merawat lingkungan. Ketika tidak ada kebersamaan jemaat Bandung Barat ini untuk merawat lingkungan itu, ah, meratah, pagi kedun banci enggo gersang. Tapi kalau kita bersatu hati untuk melakukan perawatan itu, ini akan lebih baik lagi. Kam sikap idah kami i jenda. Betul. Ya, kita bisa perbandingkan soal lingkungan kita ya, lingkungan gereja kita ya. Yang lainnya tunggu dulu, sekarang soal lingkungan. Kita tata lingkungan kita, kan baik. Bagem ia. Jadi dendu perik-perik erbahan asarna nina ndai. Kam begindu dengalah sora perik je maun-maun sekali-sekali ya. Ya, burung-burung yang liar datang sekali-sekali kemari. Adina bas inganta, jangankan sekali-sekali, sampai mutasi pun nanti nggak bisa didengar bage ia. Sebab nunggu tembok kerina, nunggu kelilingi tembok, arah ija nari arahna. Malah nari. Bage me ia isingetken bas paksa enda. Begitulah soal keindahan lingkungan, soal berkat Tuhan i bas doni enda. Tole i jenda isingetken. I bas paksa enda, i je me ikataken deleng-deleng si meganjang e nuduhkenca keleng ate Dibata. Nah, genduari soal merdang ndai ras lingkungan hidup. Kam mungkin sekali-sekali denga mulih ku kuta, ku Sumatera. Bagaimana kita ingat tahun, ya, 70-an, 80-an? Sejuk sekali di sana, di Tanah Karo, ya. Nuan-nuan je sikap, i jenda ndai isingetkenna, maun-maun deleng-deleng e pe enggo jadi imbang. Tidak lagi merasa nyaman kita di sana. Mulai tahun 2010, Deleng Sinabung erupsi. Sehingga jemaat kita, bahkan orang lain, masyarakat yang ada di seputaran gunung ndai, deleng ndai, harus mengungsi dan tidak lagi merasa kenyamanan. Genduari siukurken, kita mengambil yang positif saja. Mengapa terjadi itu? Dan sampai sekarang mau sekali-sekali itu erupsi. Adina erupsi ia, kami sande tading Kabanjahe, labo nari sidahen bagelah. Jadi langa reh pe marenda pandemi, kami enggo ermasker jah marenda bali ras kita kerina. Sebab la tertahan. Ya, la tertahan. Genduari ikataken man banta, ambil itu hikmah positifnya. Kenapa? Apakah gara-gara kesalahan atau saya tidak memperhatikan perintah Tuhan makanya terjadi seperti ini? Positifna buat ya. Lang lit kang si ngatakensa ena kap kin dosa kena nina ka. Enggo si ngerana ndai la kin erdosa. Kalak ndai ngenca, kami ngenca jo sange erdosa, bage. Jangan seperti itu, itu namanya menghakimi. Ambil positifnya. Genduari pe bage ka nge man banta. I bas gerejata Bandung Barat enda. Apa yang terjadi di gereja kita, ntah kai pe, ambil positifnya, ambil hikmahnya. Ola mis kita mengadili, menghakimi. Adina lit pe pembaharuan-pembaharuan aturan-aturan, kita ambil positifnya dulu. Jangan dulu menjas orang lain. Bagenda ia isingetken, gelahna kai? Teridah berkat pasu-pasu Dibata e senina ras turang. Enda me ikataken, tersuan denga seputar deleng-deleng ndai sinuan-sinuan. Kita masih bisa bercocok tanam di sana. Artina, la pe i jah Bandung enda banci. Kita bercocok tanam di sini. Apa yang kita bercocok tanam di sini? Kita bercocok tanam kasih sayang di sini. Kita bercocok tanam di sini saling menghargai. Kita bercocok tanam di sini soal mengampuni. Bage genduari, sebabna kita Bandung enda labo nari banci merdang me bage. Me labo kita nuan page nari jenda. Tapi kita merdang, merdang kekelengen, merdang pengampunan, merdang perdamen kita bas paksa enda senina ras turang. Gelahna kai? Teridah pasu-pasu Dibata i bas doni enda. Nah, genduari ngerana soal merdang. I bas merdang enda lit filosofina. Memikirkan hari esok. Merdang bas kalak Karo lit filosofina, ngukurken wari si pepagi, memikirkan hari esok. Berarti bukan hari ini saja kita pikirkan. E maka nedehndu i bas ia merdang ndai, dia rela mengurangi makanannya, padi, ya, kurangina ndai, isisihkenna guna jadi benih. E makana i bas merdang ningen e, ada pengorbanan di sana. Dia mengurangi makanannya, disisihkan sebagian jadi benih, jadi bibit. Gelahna e kada pagi isuan. E makana genduari maknana Minggu Merdang enda man banta. Kita memiliki pengorbanan. Ya, i bas gereja enda kailah akapndu pe, la harus ikorbanken, termasuk korban perasaan. Me labo bagi ukurta kerina si jadi. La kerina bagi ukurta jadi nande bapangku, lang. Kita mengorbankan perasaan bukan berarti kita tidak mau memaafkan. Tapi kita mengorbankan hati kita, adina enggo e bage, bage me. E makana aku mis kuinget pedah Iting. Aku kempu Ginting. Nandeku bebere Ginting. E makana aku anakna kempu Ginting. Iting marenda reh nina bagenda, "Kempu, lit pagi la bagi ukurndu cakap ras perbahanen kalak e bandu, sapu ayondu e, kempu. Terus ku teruh, nakku, ngadi bas tentenndu e." Bage nina Iting. E makana genduari enggo icampurken nina Iting ras nina Tuhan. Adina lit pagi la bagi ukurta cakap ras perbahanen kalak man banta, sapu ayonta e terus ku teruh nande bapangku, ngadi bas tenten e turiken man Tuhan. Sebabna adina lalap kari ngadi bas tenten, sedak kari akapndu nande. Apalagi ga adina kam beru Sembiring. Beluh kal ia. Dendu terkuan kange bage ia. Orang tua nandeku beru Sembiring, orang tua bapa bage ia. Beru Sembiring nandena. Sinikkenna, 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 enggo sedak. Andiko, andiko, nina. Kenapa? Dia menyimpan semuanya. Minggu Merdang ada pengorbanan, korbankan perasaan. Dan dulu bermakna man banta enda. Kita korban perasaan. Kataken man Tuhan, "Tuhan, ada Pendeta Julianus sada dah, mbukbuk kal kuakap, Tuhan. E makana kamlah si ngkusur pusuhna. Adina aku kumaapken nge, Tuhan," nindulah. Bagelah bas pusuhndu. Ula ka terbalik bahanndu, "Tuhan, nan min ada dah Pendeta Julianus, sakit kal kuakap bana ukurku. Adina la kin dahndu termaapken enda, Tuhan. Adina la kin aku ndelosa, kam saja ndelosa," nindu ka. Ula ka bage ningen ya. Lo begiken Dibata adina bage pertoton. Nah, itulah makna Minggu Merdang. Ada pengorbanan, dia menyisihkan itu, makanannya yang harus dia makan, dia ambil sebagian itu, menyimpan menjadi bibit untuk ditanam. Dia memiliki pengorbanan. Bapangku, lit pe la bagi ukur nande rumah, Pa. Terang wari kuratap, ciger wari cerewet, ben wari merambit, bage-bage ia. Lo dalih, bujur Tuhan. Em tandana sehat denga ndeharaku e. Bage ia. Lang sakit nge siakap me bage. Ai lalap man beginken. Ai lalap man beginken. Enda isingetken banta, gelahna ola kari enda termakan hati kita. E soal makna merdang, Minggu Merdang, filosofina ndai. E makana i bas pengorbanan e, i bas sifat atau syarat, i bas merdang ndai pengorbanan. Si peduaken benih, itu harus ada. Si peteluken lit lahan. Si peempatken enda lit si ngerdangkenca, ada pekerjanya. Nah, sekarang yang kita erdangkan, kita tanam itu adalah firman Tuhan. Em bibit, em benih. Firman Tuhan itu adalah bibit. E makana ise si ngerdangkenca, enda lit kita serayan Tuhan enda. Kita me si ngerdangkenca. Termasuk ikut kam kerina jemaat Tuhan. Ikut kam jemaat Tuhan, ngerdangkenca, menabur firman Tuhan. Dan ada lahan, siapa lahan? Jemaat Tuhan semua. Termasuk kita si ngerdang ndai. Hatita enda, ukurta enda, itulah lahan. Siapkanlah lahan itu. Gelahna kai? Ketika ditabur dan ditanam benih itu, ierdangken benih e, lahan ndai enggo bersih, enggo sikap. Gelah je kari benih ndai mejile perturahna. Adina genduari pe dendam denga aku bandu, tabur pe firman Tuhan e, dia akan dililit. Ya. Ililit ia perne, rambah duri e ngelilitsa firman Tuhan ndai. Dia tidak akan tumbuh di dalam hati kita. Bagem genduari. E makana lit nde pengorbanan, lit nde perdamaian, ula meganjang ukur, gelah benih si suan ndai mejile perturahna, seh pagi paksana rani, lit hasilna. Enda isingetken man banta. Nah, genduari, i bas kalak Karo lit marenda istilah. Lit istilah adina lawes merdang ia, lit istilahna, e me ngumbung juma rabin. Ngumbung juma rabin. Ngumbung ningen e. Ya. Jadi, ope denga ibuka lahan e yang akan mau ditanami, orang tuata marenda ia ercibal. Ercibal belo. Reh nina i jenda ia ertoto man Beraspati, dewa tanah. Nini kam si mada tanah enda, sura-suraku kempundu, enggo beluh ia erban tutur. Sura-suraku kempundu nina, ntah beru kai merga kai pe enda la teh, saja bage marenda kata-katana. Kubuka ateku ingan enda nini. E makana tuduhken, adina kin mehuli aku jenda nuan-nuan, mehulilah reh bas nipi. Adina la kin mehuli akapndu aku jenda nuan-nuan bukasa, la mejile pagi nipiku nina. E makana tehndu bulung singkut, buatna bulung singkut, raukna tanah ndai rep bas jumah ndai lahan yang akan dibuka. Sada genggamen. Tamana bas bulung singkut. Biasana bulung singkut inganna cimpa, enda taneh. Tamana bas bulung singkut, baba ku rumah. Baba ku rumah, tama teruh bantal. Tamaken teruh bantal, pernipiken berngi e. Sabap ndai me enggo ertoto ia man Beraspati, dewa tanah. Pernipikenna, adina mehuli nipina, la iayak-ayak biang biring, berarti banci bukana jumah ndai. Ya. Ya, la banci bukana jumah ndai, adina ayak-ayak biang biring. Tapi, adina enggo idahna je bas nipina kalak rani, ya, kalak rani, berarti mejile buka taneh ndai. E marenda bas kalak Karo. Nandangi merdang. Ya, nandangi merdang ngumbung juma rabin nina bagenda me teknikna. Genduari kita bas kota enda dahndu labo nari merdang ningen ndai. Tapi perlu denga lakoken ah ndai. Uga da bahan, taneh kai buat, la perlu buat taneh. Ya, si penting genduari Tuhan, enda aku ndahiken dahinku, sedekah enda ras ku lebe wari enda. Pagi kudahiken ma dahinku e. Ya, e maka i bas paksa enda kuendesken man bandu Tuhan. E bage ia. Endesken man Tuhan. Adina si gelgel endesken ku Beraspati. Ope denga merdang. Adina kita ku Dibata endesken. Enda genduari isingetken man banta senina ras turang. Jadi alu bage i bas paksa enda. Memang ketika kita merdang menanam, sakit, jerih payah, keringat, bahkan ada yang menangis. Tapi lihat apa yang dikatakan Tuhan. Firman Tuhan mengatakan, ketika engkau menanam, ya, di dalam tangis dan engkau akan panen dengan sorak-sorai. Lit i jenda ende-enden ntah penyanyian rohani ma bage ia. Berbahagialah yang menabur dengan tangis, ia akan menuai dengan sorak-sorai. Tangis, riam panasna, latih akapna sanga merdang. Tapi seh pagi waktuna, rani, dem alu keriahen ukur. E maka bas kalak Karo, kenca ia merdang, seh paksana rani, i jem ia erbahan gendang guro-guro aron. Bage ia. Jadi melala istilahna rebu-rebu, ya, kerja tahun, ya. Melala istilahna. Gelgel enda tangis ia, ngerdangkenca latih capek, tapi seh paksana rani alu meriah ukur. Bagem kita bas gelar Tuhan. Latih siakap bas erkiniteken enda, mungkin sakit siakap bas erkiniteken enda, mungkin kam gulut ukurndu bas erkiniteken enda. Tapi ingat, ketika Anda sabar untuk menunggu lawatan Tuhan, Anda akan mendapatkan sukacita. Bage ia. Latih memang akapndu. Dai badanndu cikuraki kalak e, ia nen min ada dah nande tigerah sok-soken kel nina. Agak kena ka begiken, ma bage ia. Sakit kal siakap, padahal ndai tulus kal kita ndai melayani bas gereja ndai. Tapi bage ka nina, mesakit e, sabarlah dalam hal itu. Tenanglah dalam hal itu. Tuhan akan sampai pada waktunya menunjukkan jalan keluarna bage pe serpang pula. Ai makana, ola medu-medu ya pertua diaken kami. Ya, ola medu-medu. Lit pe bage dahndu bas sidang runggun e sitik-sitik je labo dalih. Ya, sitik-sitik je labo dalih, ula tambahi. Tambahi ka kari ya. Sitik-sitik lit, biasa nge. Enggo dina KKP kari, bagenda siban gereja enda, wai nina kerina. Bagenda siban, wai, sidayaken gereja enda, wai nina, wai ya. Adina uai kerina. Melo ka mejile. Lang. Adina sitik-sitik biasa, pengorbanan. Merdang enda, ningen enda, melala kal maknana. Salah satu tadi pengorbanan kita. Uga da kita mengorbankan perasaan, waktu, dan tenaga kita dalam pelayanan Tuhan. Bage pe kam kerina, anak-anak Tuhan, terlebih Permata yang ikut dalam multimedia seperti ini. Ya, pengorbanan pelayanan Anda, Anda bukan upahan, bage ia. Bage pe kita kerina. Kita bukan upahan di dalam gereja Tuhan, tapi kita pelayan-pelayannya. Jadi gelahna berkembang gereja enda, mari kita berkorban. Ula keri kai-kai sitik hitung, kai-kai sitik hitung, kai-kai sitik hitung. Enggo hitung keri kerina. Ya, lanai bias pe. Ya, lanai bias. Genduari melala denga man pesikapen bas gerejanta. Melala denga man pesikapen gereja enda. Sierdangkenlah, minggu merdang si bahan sendah, sierdangkenlah si mehuli e, sierdangkenlah pelayanan e, gelah seh pagi waktuna rani kita kerina lit i bas keriahen ukur. Terpujilah gelar Tuhan, Dibata si masu-masu kita kerinana. Amin, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga. KataNdu enggo banci begiken kami bas paksa enda pasu-pasuNdu, Tuhan. Gelahna banci pe raduken kai si enggo ilakoken kami pelayanan kami. Kami adalah pekerja pelayan Tuhan, dan kami bukan karyawan di ladang Tuhan. E makana genduari i bas sistem merdang ada pengorbanan, dan kami tidak hitung-hitungan ketika kami melayani Tuhan. Ajari kal kami, Bapa, gelahna banci sekaligus kami bage merawat lingkungan kami ras sada arih bekerja sama kami kerina. Endam harapen kami, Bapa, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Mari ras kita tedis kerina. Marilah siakuken pengakun kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, nintalah dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah. Tubuh i duru si ngunda-ngunda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana ngenanami nipakuken ku kayu persilang, nangkih ku surga. Peteluwariken ku keke bas si mate nari. Nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Si nari reh me ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia. Janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa-rasa. Amin. Enggo banci kam kundul kerina. Genduari sama paksana kita i bas ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta nina dage ntah kai gia bahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung siendesken persembahenta mari sipuji gelar Tuhan. Kitab Ende-endenta nomor 315. Kam nari, kuasaNdu mahanca turah, kuasaNdu mahanca erbuah. Alokendu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenNdu. Rindu kami kepentaren, ngirangken kepapaken, ajar kami kebujuren, maka pinter pasu-pasu, perteguhi perpulungenndu. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita kerna persembahen bage pe syafaatta, ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, reh kami ngataken bujur man baNdu Bapa. Keleng ras lias ateNdu si nemani kami, bage pe waktu si berekenNdu man kami enggo banci pakeken kami i bas kami ngaloken Kata Dibata. Pepanken ku mata pusuh kami sekalak-sekalak turah dingen erbuah. Teridah i bas lagu langkah kami, i bas kami enggo ngerdangken firman Tuhan Kata Dibata, turah i bas cara berpikir kami, turah dingen erbuah arah perbahanen kami, turah dingen erbuah arah cakap kami, turah dingen erbuah arah penampat kami. Endesken kami man baNdu, gelahna raduken Kata Dibata, dem doni enda alu pasu-pasu Tuhan. Kerina anak-anakNdu pasu-pasu, i bas ia lako enggo nahken pengataken bujurna i bas persembahenna. Si enggo endesken kami persembahen kami paksa enda pe. Jadi gegeh man gereja Tuhan arah persembahen enda. Lako pembarken Kata Dibata bas doni enda. Si tading bas kerina anak-anakNdu pasu-pasu, ertambah-tambahlah kinilitenna, ertambah-tambahlah kebeluhenna ngataken bujur man Tuhan. Janah i bas paksa enda pe Bapa ertoto kami kerna gerejaNdu GBKP Bandung Barat enda. Tetaplah pasu-pasu mereken keleng ate ras kiniersadan arih kemalemen ate. Malem ate perpulungenndu ringan i bas GBKP Bandung Barat enda. Bage ka pe malem dingen turah kiniteken kalak si natap-natap i luar gereja GBKP enda nari. Turah kinitekenna Tuhan. E maka endesken kami kemahenndu, pendeta kami si melayani i bas runggun enda. Bage pe pertua diaken emeritus, radu ras ia kerina bekerja sama i bas mengorbanken perasaan, waktu, tenaga, pemikirenna, lako memajuken gerejandu enda. Janah i bas paksa enda pe Tuhan cukupken kerina keperlunna, malem atena ngelai Kam. Pengurus PJJ bage pe kategorial kerina, endesken kami man baNdu Tuhan, gelah tetap malem atena i bas ia lako ndahiken dahin pelayanen ni Tuhan. Ertoto kami bas paksa enda kerna dahin-dahin pelayanan bas runggun enda, e me dahin perpulungen jabu-jabu. Enda pe endesken kami man baNdu Tuhan, gelahna banci pe kerina Bapa, si enggo iaturken i bas momo kami, wari bage pe ingan kami pulung perpulungen jabu-jabu, enda banci tuhu-tuhu erdalan alu mehuli, pedauh kerina Tuhan si la ngena ate Dibata, janah banci pe ilakoken perpulungen jabu-jabu enda bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe ertoto kami bas paksa enda, kerna dahin pelayanan kategorial PA Moria Gabungan i bas Minggu tanggal 3 Juli, i bas paksa enda endesken kami man baNdu Tuhan. Bage pe PA Mamre Gabungan i bas wari Minggu enda kada, janah i jenda iendesken kami sebagai tuan rumah Mamre sektor 1. Endesken kami man baNdu Bapa, Moria Gabungan bage pe Mamre Gabungan sebagai tuan rumah Mamre ntahna pe Moria sektor 1, endesken kami man baNdu. Kebaktin Padang bage pe i bas kebaktin Minggu sektor 6 si lewat enda enggo banci ilakoken, janah Dibatalah tetap si njujurisa, litlah ulihna i bas ia ngikuti kebaktin Padang ras pe kebaktin Minggu sektor 6 enda. Bage ka pe Bapa, Mupel Permata ibahan i bas tanggal 15, 17 Juli i Camp David Resort, Desa Batu Lawang. Enda pe endesken kami man baNdu gelahna Mupel Permata enda erdalin alu mehuli. Kerina Tuhan peserta Mupel Permata banci tetap mejuah-juah, sehat, Dibata njujurisa. Bage pe kekelengen kami bas pindah lawes keluarga pertua Bapa Frigia Sembiring sektor 6 ku GBKP Runggun Marlias Klasis Lobaleng. Endesken kami man baNdu Tuhan. I bas kekelengen kami keluarga pertua Bapa Frigia Sembiring enda tetap melayani i GBKP Runggun Marlias, janah banci pe tetap terpuji gelarNdu si badia. Sektor 5, i bas kebaktin minggu si lewat, bage pe i bas kebaktin PJJ, enda pe endesken kami man bandu Tuhan si enggo ilakokenna, Dibatalah tetap si njujurisa. Bage ka pe i bas paksa enda, kerna i bas momo tanggal 26 Juni kebaktin Padang sektor sada, enda Tuhan endesken kami man bandu. Dibatalah njujurisa, gelahna banci pe i bas kebaktin Padang sektor sada enda tetap lit ulihna ia ngelakokensa. Bage pe i bas kekelengen kami si sakit opname, Felix Barus, anak senina turang kami Bapa Felix Barus, sektor Caringin Pasadena i Rumah Sakit Sentosa, endesken kami man bandu. Dibata njujurisa, malem atena, i bas pasu-pasu Dibata tambar dokter si ngerawatsa. Anak tubuh i tengah-tengah jabu kekelengen kami keluarga Jesikel Sitepu. Enda pe endesken kami man bandu Tuhan, Dibatalah tetap si njujuri, anak ras nande sehat mejuah-juah. Perpulungenndu anak-anak Tuhan si ermeriah ukur ngendesken persembahen pengataken bujurna man Tuhan. E me kekelengen kami keluarga Bapa, keluarga Diaken Bapa Adika Ginting, keluarga Bapa Gita Ginting, bage pe i bas paksa enda keluarga sektor 6, endesken kami man bandu Tuhan, pasu-pasundu kekelengen kami enda. Gelahna arah lias ras keleng atendu pe, Dibata tetap mereken pasu-pasu malem atena, janah banci pe igejapkenna pemere Dibata bage pe keleng atendu, enda tetap lit i bas kegeluhenna. Rah beluhna ngataken bujur ku Kam Tuhan, Dibata si njujurisa. Raduken i bas persembahen-persembahen kerina si enggo ilakoken, baik i bas PA-PA bage pe perpulungen jabu-jabu, terlebih pe kategorial anak KAKR, endesken kami man bandu Bapa. Bage pe jemaat kami si berulang tahun bas paksa enda, e me Bapa Nena Ginting, Quinta Natalia Amoreza beru Ginting, Cole beru Pandia, Bapa Angel Ginting, Diaken Bapa Daus Bangun, Bapa Renaldi Keliat, keluarga Pertua Emeritus Bapa Egi Sembiring, keluarga Bapa Teo Surbakti, endesken kami man bandu Tuhan. Dibata si njujuri, i bas perpulungenndu si berulang tahun, ulang tahun perjabun bas minggu enda, endesken kami man bandu Bapa. Pasu-pasundu, janah tetap igejapkenna lias dingen keleng ate Dibata ersinalsal i bas ia. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man Tuhan i bas paksa enda kerna perpulungen ni Tuhan i bas Bandung Barat enda. Dibatalah tetap si njamahsa, i bas pusuh peratenna, i bas kinitekenna, kejingkatenna, nembah muji gelarNdu si badia. Bage pe i bas kesehaten, pendahin, anak-anak tengah-tengah jabu, endesken kami man bandu kerina Bapa. Malem atena i bas ia ersekuten nandangi Kam, malem atena i bas ia ngendesken diri kegeluhenna ku bas tan Dibata si erkuasa. Bage ka pe ertoto kami, si enggo mbuat bagin bas pelayanan minggu si sendah enda, i bas multimedia, organis, song leader, kolektan bas paksa enda. Kerina Tuhan endesken kami man bandu. Pasu-pasu Dibata maler ku tengah-tengah kegeluhenna, malem atena, i bas ia melayani Tuhan. Bage ka pe Bapa, ertoto kami, i bas dungna kari kebaktin kami enda sirang mulih pe kari kami temanindu, jumpa kami ras keluarga lit i bas mejuah-juah. Perpulungenndu si hadir i bas gereja enda, bage pe si ngikuti secara live streaming, endesken kami kerina kegeluhenna ku bas tan Dibata si erkuasa, Dibatalah tetap terpuji i bas kegeluhenna. Dage Bapa, endesken kami ku Kam, daging kula pertendin kami, rikut ras pertoton persembahen enda, alokenndu i bas keriahen ukur, bagi si ngena ate Dibata saja. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ngataken bujur. Amin. Mari ras kita tedis kerina, seh kita i bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak? Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi si bujur, adil ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh si sampat-sampaten, Sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami guna nampati teman rikutken kecibal geluhna. Segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta mengketi kegeluhenta si tetap wari doni enda, Kitab Ende-enden 260. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita bagi pertoton Tuhan nintalah dage sekalak-sekalak. GelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo dung. Sope langa sitadingken gerejanta, ngataken bujur kita man Tuhan arah paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat wari Minggu. Mejuah-juah Moria, dung sisalam-salamen minter kita ku ingan kundulta ya, gelah sibenaken PA-nta, bujur.